Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakadhâr paèmodhân, ta' ènggi. Manabi bâdâ orèng Islam ngatorraghi salam, maka wajib hokomma. Sakèrana ghi' wajib hokomma èkaandhi' pasèra saos orèng Islam sè mèreng dâ' ka salam ghi' bhuru. Dhâddhi, kaulâ ngolang sakèrana ghi', bân ngolok salam panèka mongghu sè ngatorraghi salam panèka hokomma sonnat. Tapè mongghu panjhennengngan sè mèreng panèka wajib. Ngèrèng areng-sareng ajâwâb, manabi bâdâ pasèra bisaos ngatorraghi salam. Karna salam panèka du'a. Ènggi, "Wa idh huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha." Mon bâdâ sèttong orèng aberri' panghormatan, aberri' salam, "Fahayyu bi ahsana minha," maka wajib mongghu panjhennengngan sadhâjâ abâles otabâ ajâwâb salam sè kasebbhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa qala fi ayatin ukhra, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Sadaqallahul azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad. Mon ghi' bhuru salam, wajib èjâwâb. Mangkèn sè kaduwâ', shalawat. Èdhâbuwâghi dâlem hadis, Rasulullah adhâbu, "Al-bakhil, orèng cerrè' jiyâ, idza dzukirtu, idza dzukirtu wa lam yusalli alayya." Dhâbuna Rasulullah, orèng cerrè' jiyâ, yakni orèng sè è nalèka tang nyama èsebbhut, tapè ta' ghellem ashalawat. Maka sè naghi' tako' bâdâ sè ghi' ta' ajâwâb shalawat. Kaulâ ngolangè polè. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah. Al-Fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Fa ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Sadhâjâna para hadirin, para hadirat, mustami'in, mustami'at, sadhâjâ tanpa terkecuali sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sadhâjâ panèka orèng molja. Èngghi, sakalè aghi, ajunan sadhâjâ sè bâdâ è majlis ka'dinto panèka orèng-orèng molja. Bhunten, kaulâ bânnè ngalem. Bhunten, panèka bânnè aleman gombal. Namong lakar la èsto. Èngghi. Aponapa mè' sapanèka? Meskipun kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana panjhennengngan satu persatu, sakalè aghi ta' ngorangè sedikit pun ta'dhimma bâdân kaulâ, hormatta bâdân kaulâ dâ' ka sadhâjâ panjhennengngan sè molja. Sakalè aghi, aponapa sampèyan panèka mè' molja? Aponapa sadhâjâna para hadirin sè bâdâ è tempat ka'dinto panèka molja? Jelas, mangkèn kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è sèttong tempat, yakni majlis èlmo. Ampon masyhur è sadhâjâna keterangan, baik dalam hadis otabâ Al-Qur'an, sala sèttong kennengngan molja sè bâdâ neng dhunnya panèka, yakni majalisul dzikr, majalisul ilm, majlis-majlis èlmo. Sala sèttong. Dalam hadis èsebbhuttaghi, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." È nalèka bâ'na kabbhi nglèbâdhi dâ' ka sèttong majlis èlmo, farta'u, maka mayu nè'matè, kennengngè, manfaataghi. Qila, mator para sahabat, "Wa ma riyadil jannah ya Rasulullah?" Ponapa sè èmaksod taman sowarghâ panèka ya Rasul? Mangkèn kaulâ panèka ghi' bâdâ è dhunnya. Bâdâ taman sowarghâ sè bâdâ è dhunnya panèka? Maka ajâwâb Rasulullah, "Riyadul jannah," sè èmaksod kalabân taman sowarghâ panèka majalisul ilm. Èngghi samangkèn panèka. Maka, mon bânnè orèng molja, mon bânnè orèng sè èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mustahil kaulâ bân panjhennengngan hadir, èraksa sareng Allah Ta'ala, hadir è tempat ka'dinto. Mèla dâri ka'dinto, kaulâ ngolangè sakalè aghi, ajunan sadhâjâ sè samè molja, sè sadhâjâna molja, meskipun kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana ajunan satu persatu, namong secara pribadi, abdhina ngatorraghi salam ta'dhim dâ' ka salèrana Sayyidil Habib Ahmad Al-Gadri, tor jhughânan dâ' ka salèrana sè molja Sayyidil Habib Umar, bân sadhâjâna para seppo, para asatid, para kiyaè, aparatur sipil dâri kalèbun, dâri polisi maupun TNI sadhâjâ, rahimakumullah. Burung mangkèn kaulâ hadir è pangajiân semmo cèya kabbhi. Mangkèn, èngghi. Aponapa? Pertama, kaulâ mangkèn panèka arassa palèng ngodâ, palèng kana'. Cè' arassa ta' patodhâ bâdâ è ka'dinto. Èsto, jhâ' sakèng panèka bisa èpinda, pola saèyan pinda ta' èngghi. Tapè ca'na ghi' bhuru, ollè karè bâdâ ma' kè èman. Èngghi, èsto. Bingong kaulâ mangkèn. Bi-lebbi lobârâ ma' kè Malik rabu. Bâ' ghi' abit èngghi. Mandhâr ghi' abit, mandhâr ta' jhâpa. Èngghi. Para hadirin sadhâjâ sè padâ molja, tinggal ma'lè ta' terlalu tegang, ngèrèng kaulâ ngawalin kalabân sèttong qasidah. Qasidah nyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ kaulâ bân panjhennengngan panèka dhâddhi orèng-orèng pèlèyan. Bân lakar kaulâ bân panjhennengngan panèka dhâddhi orèng pèlèyan. Ngèrèng sadhâjâ. Manabi bâdâ sè hafal, sè onèng ngèrèng areng-sareng. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. Yang saja. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allah. Allah, Allahu Rabbi faj'alna minal akhyar. Sa'altullaha barina yuballighna amanina wa yudhhib minnanal aqdar. Rabbi faj'alna minal akhyar. Rèng. Allah, Allahu. Paghâressa, paghâressa. Hu, Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. Wa yuhyina ala taqwa bila mihna wala balwa bijahil Mustafal Mukhtar. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'al nushahid husna man nahwa wa tadnu minnana alwa. Nushahid bi hadid dar. Rabbi faj'alna minal akhyar. Allah. Torè, adhikir paghâressa. Allahu, Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Cellep èngghi? Èngghi. Panèka bisa èbâca, èngghi, bisa ghâbây dhikèran. Èngghi bhuru, namong kalabân adhikir ka Allah, kaulâ bân panjhennengngan panèka atè bisa tennang. Manabi kaulâ bân panjhennengngan andi' karowadhân ponapa bi' saos, ta' osa jhâu-jhâu nyarè tambhâ, èngghi, ta' osa jhâu-jhâu nyarè obhât. Cokop bi dzikrillah. Lastarèna solat, adhikir sampèyan. Insyaallah, cellep. Lebbi kaulâ bân panjhennengngan panèka mangkèn bâdâ è dhisa, èngghi. Dâlem kabâdâ'ân samangkèn, yakni osoma napa, corona. Namong è ka'dinto tempat kaulâ bân panjhennengngan panèka bebas. Èngghi. Sobung, napa istilahna, protokol-protokol sobung. Insyaallah, kalabân rahmat Allah, kalabân ma'unana Allah, insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è tempat ka'dinto salamet dâri sadhâjâna musibah. Amin. Para hadirin sadhâjâna sè padâ kaulâ amolja'aghi. È setiap kali kaulâ bâdâ è acara majlis èlmo, salalu èmot bân dhâddhi motivasi, èngghi, dâ' ka sèttong hadis dhâbuna Rasulullah tentang kaotama'an majlis èlmo. Kaulâ ta' pernah bhusen è setiap pangajiân, pastè panèka kaulâ madâpa'. Sebagai tambahan motivasi, terutama untuk kaulâ pribadi, tor jhughânan para hadirin sadhâjâ. Malè sajân yakin jhâ' kaulâ panjhennengngan panèka orèng molja. È sèttong bâkto Rasulullah è nalèka kalowar dâri dâlem, mangghi'in para sahabat aghi-lèngghi. Lèngghi. Mangghi'in para sahabat aghi-lèngghi. Pas mator Rasulullah, "Ma ajlasakum ya ashabi?" Bâdâ apa bân mè' aju'-toju' è dinna'? Bâdâ apa bân mè' along-polong è dinna'? Qalu, maka sahabat mator, maka sahabat ajâwâb, "Ya Rasulullah, jalasna nadzkurullah wa nasykuruhu wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam wa ala manna bihi alaina." Ya Rasul, kaulâ along-polong è tempat ka'dinto, samangkèn panèka parappa'na adhikkèr. Parappa'na adhikkèr, parappa'na asokkor ka Allah, bertafakkur, ngèmodhi dâ' ka sadhâjâna nè'mat sè èparèng Allah dâ' ka bâdân kaulâ sadhâjâ, bi-lebbi nè'mat Islam. Panèka jawabanna para sahabat. Maka Rasulullah terrossaghi mator polè, "Allahi ma ajlasakum illa dzak." Sampè' adhâbuwâghi kalabân kalimat sompa, "Allahi, demi Allah, ongghuwân bâ'na kabbhi rè toju' è tempat rèya adhikkèr ka Allah, adâ' urusan laèn, adâ' niyat laèn?" Maka ajâwâb sahabat kalabân tegas, "Wallahi ya Rasulullah, ma jalasna illa dzak." Demi Allah ya Rasul, kaulâ toju', kaulâ along-polong è tempat ka'dinto, namong sèttong, kaulâ adhikkèr, kaulâ asokkor ka Allah Ta'ala. Maka Rasulullah kasokan, "Amma anni lam astakhlifkum tuhmatan lakum." Enjâ', engko' bânnè kèng ta' parcajâ ka bâ'na, para sahabat. Engko' ghi' bhuru nyompa bâ'na kabbhi bânnè ta' parcajâ jhâ' bâ'na lakar la adhikkèr ka Allah. "Walakinnahu atani Jibril." Ghi' bhuru è roma, Jibril dâteng ka sèngko'. "Atani Jibril fa akhbarani bi anna Allah Subhanahu wa Ta'ala yubahi bikumul malaikah." Ghi' bhuru Jibril ngabâlâ ka sèngko', Allah Ta'ala satèya rèya parappa'na membangga-banggakan bâ'na kabbhi, but-nyebbhut nyamana bâ'na kabbhi è ajunanna para malaèkat. Ponapa artèna? Ponapa artèna? Allah Ta'ala ridha, Allah Ta'ala lebur, sampè' kaulâ bân panjhennengngan, sampè' para sahabat ghellâ' sè adhikkèr, sè asokkor, bân bâdâ majelis èlmo panèka èbangga-banggakan bi' Allah Ta'ala, èbut-sebbhut è ajunanna para malaèkat. Wa' malaèkat tang kabulâ congngo', jo. Parappa'na adhikkèr, parappa'na asokkor, parappa'na ta'lim bân saterrossa. Wa' jo, engko' bangga. Panèka sèttong ca'na ghi' bhuru. Anapa? Kaulâ yakin, kaulâ bân panjhennengngan panèka orèng molja. Bisa èraksa Allah Ta'ala hadir è tempat ka'dinto. Bahkan èpertegas polè dâlem keterangan sè laèn, è setiap arè panèka para malaèkat toron. Panèka pon serrèng kaulâ madâpa'. Sekali lagi, sebagai tambahan semangat. Setiap arè malaèkat panèka toron ka bhumè nyarè majalisul dzikr, nyarè majelis-majelis èlmo. Falamma wajadu, maka è nalèka para malaèkat ghellâ' bâdâ sakelompok malaèkat nemmo, "Iyâ dinna' bâdâ majelis èlmo," aologhân, "He malaèkat, iyâ dinna' kabbhi, halummu ila hajatikum. Iyâ dinna' bâdâ majelis èlmo." Fayuhiffuna ajnihatahum ila sama'id dunya. Maka malaèkat sebagai bentuk penghormatan dâ' ka orèng-orèng sè bâdâ majelis èlmo panèka mengepakkan sayap, mengepakkan lèmbâng, tanda hormat, tanda ta'zim, tanda kagum. Maka, kapan malaèkat panèka ongghâ ka langngè', èparèksanè sareng Allah Ta'ala. Dâ' remma, nemmo bâ'na orèng sè apangajiân? Èngghi Allah. Terros, apa sè èbâca? Apa sè èkoca' bi' tang kabulâ kabbhi sè bâdâ è majelis èlmo? Sadhâjâna ka'dissa', ya Allah, parappa'na adhikkèr, parappa'na nyebbhut asmana ajunan, parappa'na sokkor, parappa'na ngalakonè kalakowan-kalakowan sè èkasokanè ajunan. Sampè' pada akhèrra, hadis panèka lanjhâng, maka Allah Ta'ala langsung mator, "Asyhidu ya malaikati," saksè'è, hè, tang malaèkat kabbhi, "anni qad ghafartu lahum." "Anni qad ghafartu lahum." Panèka dhâbuna Allah Ta'ala dâ' ka malaèkat. Kabâlâ malaèkat, saksè'è malaèkat, saongghuna engko' nyapora dhusa-dhusana orèng sè satèya parappa'na bâdâ è majlis èlmo. Sakalè aghi, molja ta' molja? Molja ta' molja? Molja, ma'. Maka sakalè aghi, ngèrèng asokkor kaulâ panjhennengngan. Thank you. Ta' osa sampèyan sè lakar asajjhân niyat mangkat pangajiân. Karna è dâlem keterangan ghi' bhuru èsebbhuttaghi, malaèkat mator, "Ya Rabb, sè bâdâ è pangajiân ghellâ' bânnè ghun karo orèng sè mangkat niyat entar ka pangajiân. È ka'dissa' bâdâ fulan, bâdâ sèttong orèng kèng bhendherrân lèbât nyarè bhârengnga. Bânnè niyat entar ka pangajiân. Entar kèng nyarè bhârengnga, pas kabhendherrân bhârengnga bâdâ è pangajiân, entar pas noro'. Kèng parlo ka bhârengnga. Apa-napa nèka jhughân ngaollè sapora?" Maka jâwâbhân Allah Ta'ala, ya, "Padâ engko' nyapora." Dhâddhi, sadhâjâ sè bâdâ è ka'dinto tempat, can ghi' bhuru MC, salama sampèyan ajâgâ atoran-atoran syariat, antara lakè', antara binè, jhâ' sampè' bâdâ khalwat, jhâ' sampè' bâdâ ma'siyat-ma'siyat sè acampor è kalangan ka'dinto, insyaallah, kaulâ yakin, wallahi, kaulâ yakin, kaulâ panjhennengngan panèka orèng molja sè insyaallah èsapora dhusana sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sèttong alasan panèka, para hadirin, ngèrèng kaulâ panjhennengngan asokkor. Asokkor ka Allah Ta'ala, karna bânnya' orèng-orèng sè laèn, bânnya' masyarakat-masyarakat sè laèn, thank you, sè ta' ngaghungè kasempadhân, sè ta' ngaollè kabhâjhrâ'ân saperte sè èkaollè kaulâ panjhennengngan è malem ka'dinto. Bahkan, dhimèn pernah bâdâ sèttong survei, sèttong penelitian. Panèka kaulâ mèreng dâri Sayyidil Habib Segaf Baharun Bangil. È bâkto Habib Segaf panèka pangajiân, bâdâ sèttong mustami' panèka dokter, mator. Marèksanè ka Habib. "Habib, kaulâ mator." "Èngghi ponapa?" "Bâ' onènga panjhennengngan, Habib. Orèng-orèng sè pernah apangghi bân ulama, terutama orèng-orèng sè apangghi bân ulama, orèng-orèng sè apangghi dâ' ka orèng sè ngaghâli èlmo è majelis èlmo, panèka bânnya' napa sakonè'? Bâ' bânnya' orèng-orèng sè pernah ngaandi' kasempadhân, pernah hadir ka majelis èlmo." Maka Habib Segaf ajâwâb. Karna lakar kabhendherrân Habib Segaf panèka è setiap pangajiân, karna lakar ngaghungè majelis bânnya' panèka èbuwân sè rabu. Dhâddhi arassa, "Alhamdulillah, Pak Dokter. Bânnya'. Setiap kaulâ bâdâ è pangajiân bânnya' sè hadir." Maka dokter ghellâ' ajâwâb, "Èngghi pangajiânna ajunan Habib bânnya'. Coma kan ghi' bânnya' sè ghi' ta' mèlo, ghi' bânnya' sè ghi' ta' hadir. Habib, kaulâ pernah mengadakan penelitian bahwasanya è dhunnya panèka orèng sè pernah hadir, sè pernah ngarassaghi rahmat Allah Ta'ala, èraksa hadir è tempat molja panèka ta' lebbi dâri 15%." Masya Allah. Thank you. Ta' lebbi dâri 15%. Onèng sampè' 15%. 15% panèka. Setiap 100 orèng panèka ta' lebbi dâri 15 sè bâdâ, sè hadir. È setiap 100 orèng, ta' lebbi dâri 15 orèng sè pernah alèngghi ngaollè rahmat, hadir dâ' ka majelis èlmo. Thank you. Asokkor ta' asokkor kaulâ, bân? Asokkor ta' asokkor? Wallahi, mon kèng kaulâ bân panjhennengngan ta' nyokkorè nè'mat ka'dinto, kaulâ kobâtèr, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tako' èraksa bi' Allah Ta'ala kabulâ sè èsolak, kabulâ sè èkabhândhuwi. Naudzubillah. Panèka sèttong alasan spesial untuk kaulâ panjhennengngan ngèrèng asokkor kalabân sokkor sè ongghu-ongghu, kalabân ma'na sokkor sè saongghuna. Saperte sè èdhâbuwâghi sareng Ibnul Qayyim, "Asy-syukru," ponapa sè maksod sokkor panèka? Yakni, "Asy-syukru zuhuru atsari ni'matillah ala lisani abdi tsana'an wa i'tirafan." Ma'na asokkor jiyâ, èngghi para hadirin, Asokkor, sè koca' orèng asokkor, pertama, lèsan panèka menyatakan sana, pojhiyân, mojhi Allah Ta'ala, "Alhamdulillah." Ènlèka ngaollè nè'mat, mojhi lèsan panèka ka Allah Ta'ala, "Alhamdulillah." Sakalangkong, "Ya Allah," ca' Madhurâna. Asokkor kaulâ ka ajunan, ya Allah, panèka lèsan. "Wa ala qalbihi syuhudan wa mahabbatan." Ta' cokop ghân lèsan, è atè, ma'. Atè menyaksikan, atè mempertegas, jhâ' lakar la ongghuwân kaulâ panèka senneng, mahabbah, lebur, asokkor ka Allah Ta'ala, èsaksèyan bân atè. "Wa ala jawarihi tha'atan wa inqiyadan." Tor èpategghes polè kalabân jawarih, kalabân anggota bhâdhân, torè laksana'aghi kataatan, torè atoro' dâ' ka sadhâjâna parèntana Allah. Panèka ma'na sokkor sè saongghuna. Dhâddhi, molaè dhâri tempat ka'dinto, bhongkor acara ka'dinto ngèrèng. Buktèyaghi jhâ' lakar kaulâ bân panjhennengngan panèka asokkor, asakalangkong ka Allah Ta'ala, èparèng rahmat hadir dâ' ka tempat sè molja ka'dinto. Sebagai bentuk balasan, yakni èsapora sadhâjâna dhusa-dhusana kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Nèkè ngèrèng ghân sakonè' berupaya untuk selalu taat ka Allah Ta'ala, pabânnya' asokkor, pabânnya' apojhi ka Allah Ta'ala. Panèka, ngghi, parkara asokkor. Terros sè nomer duwâ', para hadirin, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan jhughân ngotorraghi salam tor shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi pur la èjellassaghi bahwasanya è nalèka èsebbhut asmana Rasulullah, torè artèna ca' Madhurâna ngèrèng pabânnya' shalawat pon sè dikasaos. Aponapa? Aponapa kaulâ bân panjhennengngan mè' èparènta ashalawat? Ponapa ma'na shalawat panèka? Ma'na shalawat panèka, mon secara lughawi, panèka ma'na du'a. As-shalah panèka du'a. Dhâddhi, nalèka kaulâ ashalawat dâ' ka Rasulullah, apakah bermakna du'a? Bhunten. Panèka ma'na lughawi. Sedangkan ma'na shalawat, ma'na kaulâ ashalawat ka Rasulullah, ca' Madhurâna sapanèka, ghâmpang sapanèka. Rasulullah panèka manossa molja. Manossa sè memiliki prestasi. Kaprana manabi kaulâ apangghi sareng orèng sè andi' prestasi, ponapa sè èatorraghi? Ucapan selamat, kagum, bangga. Bânnè adu'aaghi, bangga. Dhâddhi, kaulâ ngatorraghi shalawat ka Rasulullah, dalam artian kaulâ panèka bangga dâ' ka Rasulullah sebagai nabi. Bangga dâ' ka Rasulullah, kaulâ sebagai ommaddhâ. Buktèyaghi jhâ' kaulâ bangga dâ' ka Rasulullah, maka kaulâ bân panjhennengngan panèka ashalawat. Bân panèka èghânjhâr. Èngghi, èsto para hadirin. Kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem muamalah rè-saarè, mon ghun sakadâr ngandellaghi bhâjâng, ngandellaghi pasa otabâ ibadah-ibadah sè laèn, tapè rang-rang ashalawat ghâlânon. Ghi, saporana. Jhâ' mèmpè, jhâ' ngarep sampèyan panèka ngaollè rahmat Allah. Sènga' la, bhâjâng, pasa, ibadah panèka bânnè ongkos, bânnè sarana untuk sampèyan mellè sowarghâ, bhunten. Sè bisa maso' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ panèka rahmat Allah. Artèna, manabi sampèyan abhâjâng kadhi napa bisaos, mon Allah Ta'ala ta' kasokan aparèng rahmat, ta' ridho, burung, ma'. Panèka hakèkaddhâ la, hakèkaddhâ la. Bânnè berarti, oh, mon ta' parlo abhâjâng, bhunten. Tettep bhâjâng panèka syariat, atoran sè kodhu èlaksana'aghi. Tapè, jhâ' cangkè' puru, jhâ' akonè sebagai bhâjâng panèka sebagai sèttong sarana untuk kaulâ maso' sowarghâ, bhunten. Tapè rahmat. La, rahmat Allah Ta'ala panèka coma bisa èkaollè kalabân duwâ'. Pertama, atoro', syariat atoro'. Sè kaduwâ', shalawat. Èngghi? Shalawat. Sampèyan bânnya' ashalat ka Allah, abhâjâng, tapè shalawat sampèyan cerrè', tako' Allah Ta'ala panèka korang kasokan. Èngghi? Tako' Allah Ta'ala panèka korang kasokan. Mèla dhâri ka'dinto ngèrèng pabânnya' ashalawat. Rasulullah panèka, para hadirin, manossa sè palèng molja. Palèng molja, tadâ' satopon makhluk sè èaghungi Allah Ta'ala sè lebbi molja dhâri Rasulullah. Ponapa alasannèpon? Ngghi, ponapa alasannèpon? Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan bi qudumikum. Lanjut, ghi. Èsto sajân ngèrraè pello panèka mangkèn. Mangkèn malè panèka ampon rabu. Lanjut, ghi. Dâpa' kamma la, ghi, buru. Dâpa' kamma. Oh, shalawat ka Rasulullah. Bânnè tanpa alasan Allah Ta'ala adhâddhiyâghi Rasulullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka manossa palèng molja. Allah Ta'ala begitu bangga, begitu cinta dâ' ka sèttong kabulâna panèka. Aponapa? "Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim." Sèttong alasan ponapa Allah Ta'ala cè' kasokanna, cè' cintana ka Rasulullah. "Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim." Rasulullah panèka makhluk sè palèng andi' akhlak sè cè' saèna, sè cè' bhâghussa, sè cè' sampornana, bellessa, nèserra dâ' ka ommaddhâ panèka, Rasulullah adâ' sè bisa nandhingin. Bahkan dalam sèttong keterangan èdhâbuwâghi, "Inna likulli nabiyyin da'watun mustajabah." Sadhâjâna nabbhi, saporana mangkèn. Oke, malè, saporana. Engko' sajân perro nèka ta' ro-karowan. Oke. Panitia panèka kalèro, ajhângnga mon ngonjhâng makè Malik, bânnè kaulâ sè dhâddhi pendamping. Makè Malik panèka biyasana sajajar bi' Kè Musli Adnan, otabâ dâ' mubâli-mubâli sè laèn. Oke. Tapè can ghi' pon la kadhung, la kadhung ongghâ masa' toronna. Tinggal lanjut ghi, sakejjhâ' ghi. Ghi, ghi, bâri' ènto. Polè, alasan apa-napa Rasulullah panèka molja? Rasulullah ngaghungè akhlak, ngaghungè kabellâsan sè ta' pernah èaghungè sareng makhluk Allah Ta'ala sadhâjâna. Bahkan malaèkat pon ta' bisa nandhingin kabellâsan akhlak Rasulullah, kabhâghusân akhlak Rasulullah. "Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim." Buktèna ponapa? Pertama, buktè, can ghi' bhuru, "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah." Setiap nabbhi panèka bi' Allah Ta'ala èparèngè jata du'a mustajab. Èberri' jata sèttong du'a sè mustajab. Artèna, è nalèka nabbhi panèka nyo'on ka Allah Ta'ala kalabân jata du'a panèka, pastè adâ' gurungan, pastè mustajab. "Wa ta'ajjala kullu nabiyyin da'watahu." Hampèr sadhâjâna nabbhi panèka ampon aghuna'aghi jata du'a panèka onto' nyo'on ka Allah Ta'ala. Bân kabânnya'an para nabbhi panèka adu'aaghi otabâ aghuna'aghi da'wah mustajabah panèka onto' nyo'on ka Allah Ta'ala dâ' ka ommaddhâ sè nger-bhlenger. Kèng ghi? Dhâddhi korang sabbhâr. Korang sabbhâr, korang telaten. Kapan ada'wah, blenger, la ta' bâbâ sè ngatasana, langsung, "Ya Rabb." Conto, enga' ommaddhâ Nabbhi Nuh, tasellem. Panèka karna du'a mustajab sè ghellâ' èghuna'aghi. Tapè Rasulullah bhunten. "Wakhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Rasul adhâbu, "Tapè engko' sengaja nyimpen sèttong du'a, sèttong du'a rèya ghâbây engko' aberri' syafaat dâ' ka tang ommat paghi' neng arè kiyamat." Onèng syafaat sampèyan, para hadirin, onèng syafaat. Syafaat panèka sala sèttong hak prerogatif sè èparèngè Allah Ta'ala dâ' ka Rasulullah onto' bisa ngangka' pasèra bisa sè èkasokanè Rasulullah onto' salamet maso' ka sowarghâ. Allah Ta'ala ta' ro'-noro'. Rasulullah kasokan, pamaso', maso'. Panèka syafaat. Sengaja bi' Rasulullah èpènta paghi' onto' nyalamettaghi para ommaddhâ sè parlo partolongan syafaat. Lha, panèka sè dhâddhi alasan. Panèka sè dhâddhi bu-ambuna kaulâ panjhennengngan untuk ngaollè syafa'at. Meskipun Rasulullah andi' ha' aparèng syafaat, la non, para hadirin, Rasulullah panèka can ghi' bhuru khuluqun azim, tao dhiri, ta' pang-ghâmpang, mon dâ' kabbhi la wis, pacangko' kabbhi, maso', maso', bhunten. Rasulullah pagghun tao dhiri, todus, artèna ta' pas pang-ghâmpang, artèna dhâggi' mongkèng karo kaulâ bân panjhennengngan tèmbhângan korang nè'-sakonè', ompamana ètèmbhâng, korang sagram 2 gram ompamana, bânnya'an èsyafaat, kèmon sama sakalè ta' ro'-toro', ta' jâng-bhâjâng, ta' shalawat sama sakalè. Èngghi Rasulullah todus sè aparèngnga syafa'at. Panèka sala sèttong kabellasân Rasulullah. Pas sè nomer duwâ', para hadirin, buktè Rasulullah panèka bellas ka ommaddhâ alebbi dâ' ka sadhâjâna nabbhi. È bâkto Rasulullah panèka ngadhebbhi sakratul maut. Sekali lagi, è bâkto Rasulullah ngadhebbhi sakratul maut, malaèkat sè bhâkal nyabut dâ' ka errohna Rasulullah panèka ampon ngastètè, ampon èpalaon. Ampon èpalaon. Tapè Rasulullah ngarassa'aghi sakè' sè luar biasa. Lah, begitu Rasulullah ngarassa'aghi sakè' sè luar biasa, ponapa sè èmodin sareng Rasulullah? Bânnè ngèmodin dâ' remma engko' sè terro ta' sakè'. Sè èmodin langsung ommat. Ambu malaèkat, ellu' ghâllu. Ellu' ghâllu. Mator ka Jibril, "Jibril, lu atorraghi ka Allah Ta'ala, sabellun engko' tang nyabâ èkala', lu atorraghi ka Allah Ta'ala, engko' kèng sè ngatorraghina todus." Panèka Rasulullah. Tao dhiri ta' pang-ghâmpang. Atorraghi, apa tang ha' pagghi' è ajunanna Allah Ta'ala? Mon engko' la matè, apa tang ha' è ajunanna Allah Ta'ala? Maka, Malaikat Jibril ajâwâb, "Jhâ' ghâbâtè, ya Rasul, sowarghâ bân sadhâjâna kanè'matan ampon èsiyappaghi onto' ajunan." "Enjâ', Jibril, engko' ta' atanya jiyâ. Engko' atanya tang ha' sebagai nabbhi dâ' ka tang ommat. Apa artèna dâ' remma tang ommat pagghi', Jibril?" Sè èmodin ommat. Engko' ta' tennang, Jibril. Engko' matè mon tang ommat ghi' ta' ollè jaminan salamet, engko' ta' tennang matè, Jibril. Engko' maghi la bâdâ è sowarghâ ta' tennang. Sampèyan onèng, sanajjân Rasulullah panèka manossa partama sè maso' sowarghâ. Tapè Rasulullah maso' sowarghâ ta' pas neng-tennang è sowarghâ, kalowar maso', èmbâ dâ' ka ommat sè ghi' bâdâ è naraka. Panèka sè èatorraghi Rasulullah ka Allah melalui malaikat Jibril. Maka langsung bâdâ wahyu toron dâ' ka malaikat Jibril, kabâlâ ka Muhammad, "Jibril, engko'," dhâbuna Allah Ta'ala, "ngarammaghi sowarghâ èmaso'è moso ommat sè laèn sabellun ommaddhâ Muhammad maso'." Panèka karamah, panèka keistimewaan, panèka sèttong penghargaan dâri Allah Ta'ala dâ' ka kaulâ panjhennengngan sebagai ommaddhâ Rasulullah. Aponapa cokop ghân kanto? Bhunten. Begitu Rasulullah ècabut, aghârâ sakè', mator polè dâ' ka malaèkat sè nyabut, "Mangkèn, aponapa dhâggi' ommat kaulâ panèka è bâkto ècabut sapanèka sakè'na? Apa lakar sapanèka?" "Ya Rasul, panèka ampon palèng dhâmmeng sakaratul maut. Kaulâ ampon laonan sè nyabut." Artèna, dhâggi' mon ommat sè ajunan tantona lebbi sanget dhâri panèka, ya Rasul. Panèka ampon laonan karna panjhennengngan sè ècabut. Manabi sè laèn, bhunten, kaulâ ta' bângal. Rasulullah ta' tennang. Jibril kabâlâ ka Allah Ta'ala, "Papolong kabbhi, sakèng sakaratul maut dâteng ommat ka engko', Jibril." Panèka bellâssa Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi Rasulullah mator ka Allah Ta'ala, kabâlâ Jibril ka Allah, "Papolong kabbhi. Sakèng sakaratul maut dâteng ommat, papolong ka engko' kabbhi, dhing engko' sè nangghungnga." Sampè' sapanèka la bellâssa Rasulullah. Dâ' ka kaulâ panjhennengngan sebagai ommaddhâ. Maka sakalè aghi' korang ajhâr. Mon cerrè' ghi' korang sarem can ghun. Èngghi. Mon èkoca' cerrè' dhâbuna can ghi' bhuru. Orèng cerrè' panèka, "Idza dzukirtu wa lam yusalli alayya." Orèng sè èsebbhut tang nyama ta' asholawat cerrè'. Mon can kaulâ bhunten, korang ajhâr. Rasulullah ampon sapanèka parjuwangannèpon dâ' kaulâ panjhennengngan. Masa' kaulâ ghun sakadhâr mabânnya' shalawat? Malebur shalawat, sengka. Èngghi, panèka ngèrèng. Pabânnya' shalawat, pabânnya' dzikir shalawat. Kalabân sèttong arebbhân, sèttong pangarep, samoghâ kalabân bânnya'an shalawat kaulâ bi' Rasulullah èkennal. Èngghi, èkennal sebagai ommaddhâ, sehingga kaulâ panjhennengngan bisa ngaollè rahmat, bisa ngaollè syafaat, èpasalamet dhâri sèksana apoy naraka. Amin, Allahumma amin. Para hadirin sadhâjâna sè sami molja. Sakonè' ghun sakadhâr ngatorraghi tentang makna haul. Kaulâ bâri' bâdâ sèttong partanyaan. Bâdâ orèng atanya, "Ma'kè, ponapa bhidhâna haul bân molod?" Èngghi, ponapa bhidhâna haul bân molod? Kaulâ ta' abahas lanjhâng, coma ghun sakadhâr sakonè', insyaallah dhâggi' malè èpertegas sareng sè molja Kè Malik. Haul panèka sèttong acara otabâ dzikra ngèmodhin otabâ nyalameddhin orèng sè la matè. Èngghi. Sedangkan molod panèka ngèmodhin dâ' ka orèng sè ghi' bhuru odi'. Ponapa partanyaanna? Aponapa mon Rasulullah sè èèmodhin mè' lahèrra, sedangkan manossa sè èèmodhin sè sèdhâna? Thank you. Lerres, thank you. Lakar partanyaan sè lakar parlo èkaghâli. Aponapa mon Rasulullah mè' sobung haul? Haul panèka nemmo taon, kan? È nalèka bâdâ sèttong orèng matè, dâpa' ka taonna, èèmodhin. Manabi orèng panèka dhâri kalangan ulama, orèng sè karaddhu ka Allah Ta'ala, èkoca' dzikra, ngèmodhin dâ' ka lalampa'anna. Sehingga è nalèka kaulâ memperingati haul para aulia, haul para ulama, para ghuru, kasab pertama lakar la tojjhuna ngèmodhin dâ' ka lalampa'anna. Malè kaulâ panèka enga' polè jhâ' lambâ' kèyaè panèka sapanèka. Termotivasi untuk nèro. Panèka sala sèttong, sala sèttongnga. Manabi orèng biyasa, orèng seppo, langsung orèng seppo dhibi', tarètan dhibi', iyâ holèn, panèka ghi' nyalameddhin, adu'aaghi. Panèka ma'na haul. Sedangkan ma'na molod, aponapa can ghi' bhuru? Manabi Rasulullah mè' sè èèmodhin lahèrra bânnè haul. Sedangkan manossa sè èèmodhin sèdhâna. Can ghi' bhuru para hadirin, Rasulullah panèka èèmodhin lahèrra. Ngèmodhin artèna kan ngènga'è dâ' ka kabhâghusân-kabhâghusân, thank you. Ngènga'è dâ' ka kamoljâ'ân. Ngèmodhin haul wali panèka, kèyaè panèka, ngèmodhin jhâ' panèka orèng sè andi' track record sè bhâghus, parjhâlânan odi'na bhâghus. Orèng biyasa parjhâlânan odi'na bhâghus èkaonèngè samponna sèdhâ. Sedangkan Rasulullah, sebelum Rasulullah bâdâ èutus otabâ èlahèrraghi è bhumè, Rasulullah panèka ampon molja. Thank you. "Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak." Panèka bentuk kamoljâ'ân Rasulullah. "Ya Muhammad, mon bânnè karena bâ'na Muhammad, mon bânnè karena bâ'na Muhammad, engko' ta' nyèpta'aghi alam rèya." Panèka bentuk sèttong kamoljâ'ân. Artèna Rasulullah sebelum lahir ampon molja. Saèngghâ begitu Rasulullah lahir, langsung kaulâ bân panjhennengngan, ommat sè bâdâ bâkto ka'dinto, para makhluk sè bâdâ bâkto ka'dinto ngarasa ngaollè rahmat, sehingga merayakan, berbangga, ngèmodhin, asokkor ka Allah Ta'ala. Panèka ma'na molod. Dhâddhi ngèmodhin sè lakar la èkaonèngè kabhâghusânna, kasaèyanna. Bhidhâ kalabân haul. Manabi haul can ghi' bhuru, ngèmodhin orèng kapan la sèdhâ, karena bhuru èkaonèngè orèng panèka saè kapan la sèdhâ. Dhâddhi èèmodhin. Manabi can ghi' bhuru, kalowarga dhibi' adâ' kennang ghi', rèng seppo dhibi', panèka ghi' èdu'aaghi. Panèka antara ma'na haul bân molod. Nah, mangkèn panèka dâpa' dâ' ka 1000 arèna, berarti mon 1000 arè, 3 taon tèngghi. Dâ' ka almarhum pasèra? Muhammad To? Nadiri, èngghi. Èngghi. Ampon dâpa' ka 3 taonna, otabâ 1000 arèna. Para hadirin sè sami molja, bentuk birrul walidain, ketaatan. Parènta taat Èngghi kaulâ ka rèng seppo. Bi' Allah Ta'ala ditempatkan dâ' ka posisi kedua. Allah Ta'ala marènta'aghi kaulâ panjhennengngan birrul walidain, abhâktè ka rèng seppo, panèka bâdâ salastarèna parènta ngabulâ ka Allah Ta'ala. "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Nyembhâ bân kabbhi ka Sèngko', bân jhâ' sampè' bân kabbhi musyrik ka Sèngko'. Pertama, "Wa bil walidain ihsana." Tor, dâ' ka rèng towana sè duwâ' bân abhâghusaghi, abhâktè. Terros, ponapa ma'na abhâktè panèka, ya para hadirin? Alhamdulillah, samangkèn panèka pasèra tuan rumah. Bu Rosidi sakeluarga ampon menunjukkan sèttong bhâktè dâ' ka bângaseppo, dâ' ka kalowargana. Karena dhâbuna Rasulullah, bhâktèna ana' ka rèng seppo panèka lebbi èkaparlo è nalèka orèng seppo panèka ampon sobung. Sakalè lagi, bhâktèna ana' ka bângaseppo, ka eppa', ka embu', bân bângaseppo sè laèn, panèka lebbi èkabhuto sareng bângaseppo, kapan bângaseppo panèka ampon sèdhâ. Mè' sapanèka? Karena manossa, "Idza mata ibnul Adam, inqadha amaluh illa min thalath." Karena orèng manabi ampon sèdhâ, pegghâ' sadhâjâ urusanna, la ta' bisa abhâjâng, la ta' bisa ngajhi, la ta' bisa apasa, artèna ta' bisa ngaollè ghânjhârân-ghânjhârân, ta' bisa ngaollè usaha untuk ngaollè ghânjhârân. Angèng coma tello' parkara sè bisa nolong. Sadaqah jariyah, manabi sadaqah jariyah, panèka sè nolong. Au ilmin yantafi'u bi, èlmo sè amanfaat, au waladin salih yad'u lah. Sè terakhir, ana' poto sè adu'a, adu'aaghi. Coma tello' panèka. Dhâddhi, è nalèka rèng seppo bângatowa panèka ampon sèdhâ, la ta' bisa abhâjâng, coma rep-ngarep dâ' ka sè tello' panèka. Terutama tang kibur, du'aan para ana' poto. Dhâddhi, panèka bhâktè. Dhâddhi, artèna, kawâjibhân kaulâ bân panjhennengngan abhâktè ka rèng seppo, salanjhângnga adâ' pegghâ'ân lebbi orèng lakè'. Ghi? Bhâktèna kaulâ bân panjhennengngan lebbi orèng lakè', dâ' ka rèng seppo sè duwâ' adâ' pegghâ'ân sampè' kiyamat, sampè' kaulâ matè. È bâkto odi', tang ghi' bhuru. "Wa la taqul lahuma uffin, wa la tanharhuma." Kan sanèka, jhâ' kasar, jhâ' ngoca' ca'-oca' sè ta' patot, èro-soro toro', èkabhuto dhuli. Lebbi manabi orèng seppo panèka pon la seppo. Èngghi, ponapa kabhutowanna wajib èpennoè sareng kaulâ sabâgâi pottrana. Samangkèn, manabi ampon sèdhâ, ponapa bentuk bhâktèna kaulâ panjhennengngan dâ' ka rèng seppo? Dalam hadis, setidaknya bâdâ lèma' parkara. Bâdâ lèma' parkara bentuk bhâktèna kaulâ bân sabâgâi ana' poto, abhâktè ka rèng seppo sè la ampon dâpa' ka omor. Bâdâ lèma'. Sè partama, as-shalah alaihima. Panèka adu'aaghi, nyo'onnaghi rahmat ka Allah Ta'ala untuk beliau berdua. As-shalah makna du'a. Minta rahmat ka Allah Ta'ala, "Allahummarhamhuma." Ya Allah, parèngè rahmat rèng seppo kaulâ sè duwâ'. Panèka. Dhâddhi, nalèka kaulâ panjhennengngan salalu adu'aaghi rèng seppo, nyelasè, ngèmodhi saperti samangkèn panèka, panèka sèttong bentuk buktè kaulâ abhâktè ka rèng seppo. Panèka lebbi kabhuto. Èngghi, karena mayyit, mal mayyit fi qabri illa kal ghariq al-mutaghawwis. Mayyit-mayyit sè bâdâ è kobhur panèka saperti orèng diperumpamakan saperti orèng-orèng sè tasellem bhuto partolongan. Ghi partolongan panèka kaulâ sè èarep. Èngghi, kaulâ sè odi' panèka, na' poto panèka sè èarep. Mangkana manabi kaulâ sebagai orèng towa kan selalu berusaha untuk bisa andi' ana' soleh. Èngghi, yakin, coma sèttong lebbi mon ca'-oca'an rèng dhisa. "Cong, mara apa, Cong, ngajhi, Cong? Mara apa, Cong, mondhuk? Salaleng ko' la ta' bisa ngajhi, salaleng ko' la ta' tao pa-apa. Ma' lè paghi' engko' mon matè bâdâ sè ngèrèmè Fatihah, bâdâ sè maca'aghi Kulhu, bâdâ sè maca'aghi Yasin." Panèka coma sè èarep. Sapanèka jhughân kaulâ panjhennengngan adâ' ana' poto, torè didik teppa'. Èngghi, didik untuk kadhi ponapa ana' panèka bisa amanfaat ka kaulâ è nalèka kaulâ ampon sèdhâ. Mangkèn bânnya' sala kaprah, Ma'. Ana' bellas, ana' nèser ka ana' èberri' dhunnya. Èsiapaghi investasi-investasi dhunnya pabânnya', alasanna, "Ma' lè tang ana' ta' mellas. Dhinèng ngajhina, èlmo aghâmana ta' patè èyèddhepin. Lerres ta' lerres, ghi? Bânnya'. Padahal kabhutowan sè palèng otama untuk ana' panèka ghi aghâma. Can ghi' bhuru, ma'lè paghi' mon kaulâ panjhennengngan sèdhâ, bâdâ sè èdu'aaghi. Dhunnya sè èwarisaghi, èngghi, bâbânnya' dhunnyana sampèyan tampè sampè' apan-sapanapan kilo, sakonè' pon ta' amanfaat untuk sampèyan, manabi panèka ampon dhâddhi warisan. Ta' dhâddhi ponapa, Ma'? Malah sè bâdâ ghi' atokaran na' poton, arebbhu' warisan. Panèka alasan. Dhâddhi, alhamdulillah, manabi Bu Rosyid panèka sakalowargaan ampon melakukan bhâktè dâ' ka rèng seppona kalabân kèng ghi' bhuru. As-shalah alaihima, adu'aaghi, nyo'onnaghi rahmat ka Allah Ta'ala. Sè nomer duwâ' èngghi panèka al-istighfar. Al-istighfar lahuma, nyo'onnaghi sapora. "Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Sènga', Ma', jhâ' sampè' kaloppaèn. Ghi, jhâ' sampè' kaloppaèn adu'aaghi rèng seppo, nyo'onnaghi rahmat, nyo'onnaghi sapora. Sampèyan ta' osa u-jhâu nyarè barokah, nyarè keramat dâ' ka bhuju'-bhuju' li-wali sè bâdâ è Mangkilima saos. Manabi sampèyan ghi' melalaikan kewajiban sampèyan adu'aaghi rèng seppo, parcoma, Ma', korang walina. Èngghi. Keramat wali sè palèng-palèng keramat panèka adâ' ghân rèng seppo. Bi-lebbi mon ghi' odi'. Ghi, bi-lebbi mon ghi' odi', artèna manabi sampèyan è compo' ghi' bâdâ rèng seppo duwâ' sè ghi' odi', jhâu-jhâu nyarè barokah, Ma'. Rèng seppo èntarè kaadâ', ciom tanangnga, ciom sokona, ladhinè ponapa parlona. Buru mon sampèyan nyarè barokah ka sè laèn. Kadhâng sè bânnè emma' embuwân èrot-torot. Ta' èdin-ladhinè, prana èntar dâ' man-dimman. Korang, Ma'. Ghi, panèka. Hatta sampè' orèng seppo panèka bâdâ è dâlem kobhur. Dhâddhi nyo'onnaghi sapora. Kaulâ pernah mèreng sala sèttong bentuk kamoljâ'ân dâri Allah Ta'ala èkaandi' orèng sè abhâktè ka rèng seppona. Mon ta' kalèp panèka kaulâ mèreng dâri Kè Malik Tarsawi. Ma' Kè Jasuli seppo, tèngghina. Tèngghi. Onèng kaulâ sadhâjâ, beliau orèng sè karaddhu ka Allah. Tèngghi, Kè Jasuli, tèngghina. Èngghi embas, embas Ma' Kè Malik. Panèka bentuk bhâktèna sè adhâddhiyâghi Ma' Kè Jasuli panèka molja, keramat. Ternyata bhâktèna ka rèng seppo panèka luar biasa. Ma' Kè Jasuli panèka, Ma', manabi lastarè asholat, èngghi, lastarè asholat biyasana kaparèng apa-napa? Lastarè asholat, adhikkèr, tèngghi. Ma' Kè Jasuli bhunten ta' adhikkèr. Manabi lastarè asholat langsung toron, entar ka èbhuna. Entar ka èbhuna. Ponapa? "Bu, sampèyan ta' kon-makona kaulâ, ghi." Tako' èkaparlo. Ghi? "Bu, sampèyan ta' kon-makona kaulâ, ghi, mè' pola sampèyan parlo kaulâ mè' ngobângana ponapa, torè." "Enjâ', Cong, adâ', ongghâ pon, manabi sobung sè èkajâ panjhennengngan kaulâ adhikkèra." Adhikkèr ghi' amèt ka embu', Ma', panèka sè dhâddhi sèttong pangkat orèng sè karaddhu ka Allah Ta'ala. Can ghi' bhuru, ta' osa u-jhâu nyarè keramat, bâdâ embu', bâdâ eppa', bi-lebbi sè ghi' odi'. Nyo'onnaghi sapora, nyo'onnaghi rahmat ka Allah Ta'ala. Panèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', nèka, silaturrahim allati la tusal illa bihima. Nyambhung silaturrahim. Sè kamma silaturrahim panèka ampon biyasa èsambhung sareng bângaseppon kaulâ panjhennengngan. Panèka paterros. Tèngghi. Karna mangkèn eppa' bân embu' ampon sobung, tadâ' sè nyambhungnga, terrossaghi silaturrahim. Panèka jhughân tamaso' bhâktèna kaulâ bân panjhennengngan ka rèng seppo. Karna onèng dhibi', kaulâ ta' parlo jelassaghi kadhi ponapa kaotamaan silaturrahim. Intina silaturrahim panèka sèttong kalakowan sè molja. Dhâddhi sambhung silaturrahim. Manabi è sowarghâna eppa' embu' panèka pasèra sè lebur èsilaturrahimin? Lebur silaturrahim torè. Mangkèn pun demikian. Bu Rosida sakalowarga ampon bersilaturrahim along-polong, long-molong bhâlâ, long-molong tatangghâ, lebbi bâdâ para habib, bâdâ kèyaè. Bentuk silaturrahim panèka bentuk bhâktè sè nomer tello'. Sè nomer empa', ikramu sadiqihima, ngormat dâ' ka bhângnga. Ngormat dâ' ka kancana. Pasèra lambâ' è sowarghâna eppa' embu' sè kanca sè biyasa èkasareng. Panèka sambhung, Ma'. Hormatin. Melalui hormat kaulâ dâ' ka bhârângnga eppa' embu' sè sobung, panèka bentuk hormat kaulâ dâ' ka emma' embu' sè sobung. Ma', eppa' lambâ' akancan bân fulan. Fulan nèka hormat. Kancaè jhughân. Sambhung terrossaghi. Panèka bentuk ikram sadiqihima. Ghi. Pas sè terakhir, sè nomer lèma', infadhu ahdihima, ngalaksana'aghi otabâ alanjuttaghi cita-cita yang pernah beliau èkretekkaghi. Lalampa-lampa bhâghus sè pernah èkalako otabâ cita-cita sè bellum pernah èkalako, bi' kaulâ panjhennengngan torè laksana'aghi. Manabi lambâ' è sowarghâna eppa', è sowarghâna embu', eppa' panèka ponapa biyasana sè èkalako? Ponapa sè biyasana aktivitas rè-saarèna? Biyasana eppa' rèya mon ghi' lagghu entar ka masjid, abersiyan, bân arè Jum'at mapolo ana' yatim asadhâka. Panèka paterros, Ma'. Ghi, sè kalakowan-kalakowan saè, panèka paterros. Lah, panèka lèma' bhâktè kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka orèng seppo sè ampon dâpa' ka omor. Insyaallah, lèma' panèka sè adhâddhiyâghi eppa' bân embu' sè ampon la bâdâ è alam barzah panèka ngaollè kajembhârân, ngaollè kabhunga'an. Alhamdulillah, mulai dâri nomer sèttong sampè' nomer empa' setidaknya ampon èamallaghi sareng kalowarghâna almarhum. Karè sè terakhir nomer lèma' èatorè, ghi. Ponapa sè bisa dhâddhi kabhâghusân, lalampa saè, torè lanjuttaghi. Panèka bentuk bhâktè. Artèna manabi sampèyan ngalaksana'aghi sè lèma' parkara, panèka kutibtum bar liwalidai. Sampèyan ècap sebagai orèng sè abhâktè ka rèng towa. Pas sè terakhir, para hadirin, untuk kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Imam Ibnu Duraid adhâbu, "Innamal mar'u haditsun ba'dahu, fakun haditsan hasanan liman wa'a." Kaprana, biyasana, setiap manossa, setiap orèng rèya andi' sejarah, andi' dhungèng. Biyasana orèng kapan la sèdhâ kan biyasa dibicarakan. Oh, lambâ' juwa. Ma' sèra panèka. Ma' Nali, mon odi', uju' cè' lebur asadhâka, cè' lebur ka tatangghâ, cè' ghâteng ka tatangghâ, èkadhungèng. Thank you. Maka, tugas kaulâ bân panjhennengngan sè ghi' odi', kun haditsan hasanan. Adhâddhiyâghi sampèyan bân kaulâ panjhennengngan untuk mencitrakan citra sè bhâghus, ma'lè kapan kaulâ bân panjhennengngan panèka dâpa' ka kobhur, kaulâ bân panjhennengngan èkadhungèng bhâghus. Èkarasan bhâghus. Panèka parlo, Ma'. Aponapa? Biyasana manabi bâdâ kifayah, pangobhuran, pastè kèyaè matorraghi. Èngghi, mènta parsaksèyan dâri para hadirin sè odi', saksèyaghi para hadirin. Fulan panèka saè. Lah, parsaksèyan panèka sè èkoca' haditsun ba'da, panèka sè èkaparlo. Karna Allah Ta'ala è nalèka ngoladhin mayyit, sè ngoladhin partama, parsaksèyan dâri orèng sekitar. Artèna mu'amalana mayyit bân orèng sekitar kodhu saè. Manabi saè, insyaallah. Karna mu'amalah panèka bâdâ duwâ'. Mu'amalah ma'allah. Ibadah mahdhah, ibadah langsung ka Allah Ta'ala, akadhi abhâjâng. Apasa, sè langsung ka Allah Ta'ala. Nèka urusan langsung ka Allah Ta'ala. Bâdâ ibadah ka Allah Ta'ala panèka melalui mu'amalah ma'al khalqi. Melalui mu'amalah sesama makhluk. Panèka sè berrâ' bân palèng bânnya' èkalako kaulâ panjhennengngan mu'amalah ma'al khalqi. Maka, sènga' jhâ' sampè' kalèro. Jhâ' sampè' andi' sala, jhâ' sampè' atokaran satangghâ'ân sabhârengan. Aponapa? Karna Allah Ta'ala ta' nyepora manabi kaulâ panjhennengngan panèka andi' urusan kalabân haqqul adami. Tèngghi. Manossa panèka ta' bisa ètarowen, Ma', saporana. Tèngghi. Kaulâ mènta sapora dâ' ka manossa ta' bisa ètarowen panèka napa nyepora napa bhunten. Manabi ka Allah kan ghâmpang. Tèngghi. Allah Ta'ala jelas, Rahman, Rahim. Bellas, yakin. Kala ongghu-ongghu kaulâ panjhennengngan nyo'on sapora, kaulâ bâri' kalalayan, bâri' dhusa sè langsung ka Allah Ta'ala. Nyo'on sapora ka Allah Ta'ala, kor ongghu-ongghu asapora, ghâmpang pastè èsapora. Tapè mon la aorusan bân manossa, bân padâ manossana, panèka rèpot. Tèngghi, rèpot. Mon nabi sampèyan andi' sala, bi-lebbi ka rèng seppo, tèngghi, bi-lebbi ka rèng seppo, andi' sala ta' nyapora, burung sè maso' sowarghâ, Ma'. Burung, pabânnya'èn bhâjângnga, pabânnya'èn hajjina, pabânnya'èn sadhâkana, sampèyan andi' sala ka fulan, asala ka rèng seppo bi-lebbi, burung. Maka tèngghi buru, kun haditsan hasanan liman wa'a. Dhâddhiyâ sampèyan pribadi-pribadi sè paghi' kapan Sampèyan kaulâ panjhennengngan panèka ampon sèdhâ, ècarètaè bhâghus. Panèka persaksian. Dhâddhi, Allah coma bhuto persaksian, dâremma fulan bhâghus. Bhâghus, insyaallah bhâghus. Ngaghâli ghi? Panèka para hadirin sekadar paèmodhân dâri Al-Faqir, kèng can ghi' bhuru, kèng mengisi kekosongan ghi. Mangkèn ampon la rabu, kaulâ jhughân aghâr sè mèrengngaghinah tausiah dâri beliau, ghi, angghep mon enga' tinju partai tambahan mangkèn panèka. Mike Tyson dâggi' diburi sapanèka, biyasa mon tinju Mike Tyson nèka. Kan bâdâ sè cè' kaca'aghi mangkèn panèka. Lampon lobâr pon, mangkèn pon semangat, torè, dhâ'âr kopina, somat roko'an, ngèrèng areng-sareng mèrengngaghi tausiah bân mau'idhah sè bhâkal èatorraghina sareng salèrana sè molja, Kèyaè Haji Malik Tarsawi sè dhitèngghina. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan ngaollè barokahna beliau, adhâddhiyâghin èlmona èlmo sè manfaat. Cokop dâri bhâdhân kaulâ. Ya, al-'afwu minkum. Hadanallah wa iyyakum ila siratal mustaqim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.